Amal yang besar dan amal yang kecil. Lebih mementingkan amal yang besar, namun kita merendahkan amal yang kecil. Sebab pakon? Redha Allah nyoe, ibu bapak, bisa saja didapati oleh seorang hamba di ketika dia mengerjakan amal yang begitu kecil. Sebab geunyoe bang lôn bandum nyoe. Redha nyoe jih diteumé lé sidroe hamba nyoe hana meusti bak puasa Senin Kamis hantom libur. Hana meusti bak seumayang tahajud hantom tatinggai. Hana meusti bak seumayang duha hantom tapré. Hana meusti bak meuseudeukah meusileule. Boleh jadi redha nyoe geupeuduek lé Allah Taala di dalam amal yang sangat kecil yang mungkin kita sendiri menganggap remeh amal itu. Contoh tu. Nyoe contoh biasa lôn tuan sampaikan bak ibu bapak nyang ék tapike lé teungoh malam. Ék tapike contoh laén, contoh biasa aju. Tawoe tanyoe dari inoe teuk. Tajak bak kama manoe di rumoh tanyoe. Kemudian trok bak bai nan takalon dalam bai nyan na kurok-kurok. Turi awak nyoe kurok-kurok. Oh, nyang dalam blang ah. Ya. Di teungoh dimeulangu-langu lam ie nyan. Diék bak bintéh keuramik glu rhot lam u dalam. Keuneuk ipo gaki dalam ie. Hana dorongan untuk bisa ék watée. Bak watée nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum, trok tanyoe keunan, takalon nyan teungoh meulangu-langu, tacok ngon gayong, tapinah bak binéh, seulamat kurok-kurok nyoe. Kadang bak tapeuseulamat kurok-kurok nyoe keuh kita mencapai redha dan kasih sayang Allah itu sendiri. Geunyan iji. Keupeue redha nyan Teungku? Enteuk insya Allah lôn tuan sampaikan fungsi redha ketika hidup di dunia dan fungsi redha ketika kita menghadap Allah nanti di yaumil qiyamah. Enteuk insya Allah lôn tuan sampaikan ya. Nyoe, nyoe, nyoe ibu bapak. Jadi meugaséh sayang ngon sesama makhluk Allah nyoe geuanjurkan dalam syariat tanyoe. Dianjurkan. Bahkan dalam agama tanyoe abang lôn tuan ban bandum bapak, tameuseudeukah nyan kon bak manusia mantong geubri pahala lé Allah Taala, bak binatang sekalipun. Kalau tameuseudeukah umpama, tetap akan bernilai ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Geunyan iji. Nyoe keu contoh, nyoe keu contoh. Geuyue tanyoe meugaséh sayang. Contoh, nyoe keu contoh. Tanyoe na bak-u muyueb dikeue rumoh. Bak-u muyueb. Boh le. Takalon tupée teungoh dikurek boh u tanyoe. Tanyoe beudé angén cit na di rumoh. Teungoh dikurek lé tupée. Nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, meunyoe na keujadian lagée nyoe tanyoe meurumpok dikeue rumoh atawa di likot rumoh tanyoe, adak jeuet tupée nyang teungoh dikurek boh u nyan bang, kakak, bék tatimbak ilée. Peudiyeu ju ilée saboh ha. Adak tatimbak tatupée nyan umpama maté, nyang boh u ka beusot nyan han cit dipajoh, han tapajoh cit. Tinggai cit inan. Bék timbak ilée, peudiyeu ju. Peuingat ntong bak tupée ha. Nyoe saboh kupeudiyeu. Tupée, tupée. Bék kapeudua. Becek situ sini. Beudé angén gasa ayub. Geuhnyan dong iji. Ngat timang. Geuhnyoe, iji tupée nyoe bang, kalau binatang, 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 dia tidak congok. Bukreh congok, bue congok, tapi ingat, makhluk Allah yang paling congok lam permukaan bumoe nyoe bang kon binatang, tanyoe manusia bang. Tanyoe. Ji binatang nyan kan, binatang nyan. Iji meunyoe tupée dikurek boh u saboh, dipeuhabéh saboh ilée baru ikurek nyang laén. Hana, hana ikurek, hana ikurek ideh. Mai lôn bak u lôn Teungku, bak u lôn na lhée boh sigoe Teungku ikurek Teungku, lhée boh tupée. Geuhnyan iji. Kon lagée tanyoe binatang, kon lagée tanyoe, tanyoe wie-wie uneuen tameu'en. Gaki rot nyoe taraba jih tamat rot nyoe tasungki. Kita yang paling congok bang. Maka meunyoe na binatang lagée nyan, adak jeuet, adak jeuet, bék timbak ilée. Nyoe malam nyoe ingat bang, kakak ibu. Nyoe kon masalah hukum malam nyoe lôn sampaikan. Kalau ibu bapak tanyong, hukum tatimbak tupée teungoh icurée-kurée bak uwa kiban Teungku, meunyoe lah hukum jeuet. Timbak ju. Tapi nyoe nyang lôn peugah malam nyoe, kasih sayang, nurani antara sesama kita makhluk Allah. Nyoe bagi abang-abang, adék-adék lôn tuan ban bandum nyang pernah timbak-timbak tupée, bang. Na tom teuingat tanyoe watée lheueh tatimbak tupée, kadang ijih na aneuk dua neuk lam umpung teungoh ipreh mak jiwoe. Di ketika mak jih tatimbak, aneuk lam umpung menanti kepulangan orang tuanya mencari rezeki. Beungoh dipreh hana woe, cot uroe belum tiba, sore harinya juga tidak sampai, keesokan harinya juga hana woe. Bak watée lagée nyoe, bagaimana posisi anak nyang na dalam umpung nyang belum sanggup berusaha? Tanyoe, teungoh tupah seumula itimbak, mangat ratai. Oh, gali gamen ma tanyoe. Nyoe nyang timbak-timbak leuek. Timbak ram pineung. Nyoe abang-abang lôn, abang-abang nyang na beudé ka rumoh ka jeuet pinah, bang. Tatimbak leuek. Kadang leuek nyan na aneuk dua neuk lam umpung. Oh, kamoe i lapang inoe teungku leuek-leuek agam dong kamoe timbak. Tateupeue leuek inong ngon leuek agam. Pakon baju keusuuem dak malam nyoe kadang. Nyoe ban dah mulai nyoe. Bèk lé, bèk timbak geuh nyan. Nyoe kon masalah jeuet han jeuet, boh. Nyoe tu bèk peuumuman teungoh beungoh. Geupeugah lé teungku beukam kon kira han jeuet. Kon masalah han jeuet. Nyoe masalah até nurani. Kasih sayang sesama kita makhluk. Kalau ngon binatang, bang, tanyoe hana bisa meugaséh sayang, ngon manusia hana peulumpo, bang. Geuh nyan jih. Ada nyang ubit-ubit nyang mana-mana, nyang. Namun, na nyoe beuingat, nyoe beuingat. Kon mandum binatang geuyue meugaséh sayang tanyoe lam agama. Tanyoe udeb mau beuceureudek. Geuh nyan jih, na binatang kakak ibu, kalau lam syariat tanyoe geukheun, kalau meurumpok ngon binatang nyan, meunyoe beurani poh, poh. Meunyoe hana, gésé. Na dua boh binatang, aswadaini, dua yang hitam, ular dan kalajengking. Nyoe uleue, kala, teumasok limpeuen. Nyan badai gusuk. Bahkan dalam agama tanyoe, dalam syariat tanyoe, tanyoe kalau ka sempurna takbiratul ihram dalam seumayang. Nyoe. Allah, kana kasad na ta'rad na ta'yin. Allahu Akbar. Ka sempurna niat, hareuem huköm tareuloh seumayang tanpa ada sebab yang jelas. Sebahagian daripada alasan jeuet reuloh seumayang dalam agama tanyoe, bang, jeuet reuloh apabila meurumpok ngon salah saboh awak nyoe dua. Nyan dub geuyue takot lam agama tanyoe. Tanyoe teungoh seumayang leuhô rumoh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Diteubiet limpeuen rot sagoe bintéh, gasa. Itanyoe mata sikakeunan, mata sikakeunan. Ulah mak ui gasa tak iteubiet. Nyan Fatihah baca aju, ha? Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyya-, nyoe meunyoe mantong jih inan lheueh kuseumayang habéh keu umu intu. Ijak ju limpeuen na, ihdinas siratal mustaqim, bèk keu ipeukeue keunoe, bèk keu ipeukeue keunoe. Nyan Fatihah, cit ka lagèe nyan tanyoe kon awak nyoe dong lôn lagèe nyan cit. Sama tanyoe. Dilimpeuen meutuwah nyan pi bak tanyoe ipeukeue. Ui, keunoe laju ipeukeue. Ihdinas siratal mustaqim, siratal. Ye tingkat seumayang, jeuet gésé bang saboh langkah. Ikarat bak tanyoe, reuloh seumayang cok parang peuék ju jih. Lagèe nyoe mau jih. Cit nyan. Bèk tapeudiyeu. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Diteubiet limpeuen, limpeuen. Tateubiet. Ai, makhluk Allah Taala inan kah? Rahmanirrahim. Ipeukeue ju tanyoe. Ah, ka tamong ju, ho nyang ka tamong, ka tamong ju. Bèk bang peudiyeu tamong lam jakong, bang. Cayée peue-peue nyang na ipeulaku. Ka bèk peudiyeu. Tanyoe jeuet keu manusia, oh, kon lagèe nyoe, maknanya jeuet keu ureueng, oh, kon ka hana bisa keu makmum, keu imum, keu makmumah beujeuet lagèe nyan. Udeb mah beucarông lagèe nyan. Nah, ya. Dah nyan, itu meugaséh sayang tanyoe sesama makhluk Allah Taala, kadang cit inan tanyoe meurumpok ridha dan kasih sayang Allah. Untuk peue ridha nyan? Untuk apa ridha? Apabila ridha itu ditemukan oleh seorang hamba ketika dia masih hidup di dunia, maka batinnya akan mudah menerima kebenaran. Nyoe malam nyoe kon untuk ulôh gob laén, untuk menilik dan memperhatikan diri kita sendiri. Apakah ridha dan sayang Allah itu sudah tertanam di batin kita? Keu tanda tanyoe nyoe bang kana ridha ngon kasih sayang Allah, batin tanyoe nyoe bang, até tanyoe bapak kakak akan mudah menerima kebenaran. Di ketika kita melakukan satu kesalahan, ada orang lain yang menegur, walaupun yang menegur kita jauh di bawah kita, yang namun meunyoe beutôi yang dipeugah, batin kita akan mudah menerima. Itu bertanda ridha dan kasih sayang Allah sudah tertancap di batin tanyoe nyoe. Bang, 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 bandum. Contoh, nyoe keu contoh. Nyoe pakai contoh mangat paih. Nyoe contoh biasa, dong biasa nyang tapeubuet di rumoh. Tanyoe kakak, ibu. Tanyoe teungoh tamupake ngon lakoe tanyoe nyan kok biasa. Ha, biasa. 3 minggu sigoe tak na ya. Keu bumbu lam rumoh tangga cit lagèe nyan ji. Awak nyoe nyang gohlom meukawen hana bisa, hana, oh, awak nyoe bayang, awak nyoe kamoe, nyang buat muprang kamoe, kamoe. Awak nyoe, ayo. Ayo. Teungoh mangat tamupake ngon lakoe tanyoe. Teungoh teumeunak-teumeunak inan. Tanyoe sarang dong, lakoe sarang duek. Keuneuk lakoe tanyoe ayah kah? Tanyoe pih aden dalu, ayah kah? Nek kah? Nek nyang kah? Teungoh mangat tamupake, woe aneuk tanyoe sikula SD. Assalamualaikum. Ni tanyoe walaupun teungoh mupake nyang saleuem aneuk tajaweueb cit. Kon salam, ka tamong bagah. Tanyoe talanjut ju, aneuk tamong lam kama. Bak watèe nyan aneuk gantoe bajèe. Dari lam kama aneuk dideungoe tanyoe teungoh mupake ngon ayah atau aneuk teungoh deungoe watèe nyan tanyoe teungoh mupake ngon mak. Deungon berlinangnya air mata anak kita keluar. Biasa aneuk oh dipeutoe bak mak, sabab aneuk ucé ngon mak. Meunan trok bak mak, kheun lé aneuk tanyoe, kheun lé aneuk tanyoe. Mak, ka jeuet mak piôh, mak. Hana peue mak karab that mupake ngon ayah. Weueh tanyoe keu ayah, mak kalon keu ayah bak dimumita keu tanyoe na lagèe rupa ureueng lom. Umpama. Beungoh ijak seupôt diwoe mak oi. Anco tapak gaki, anco tapak jaroe mak. Dak silap-silap ayah biôh ka jeuet mak saba, mak, mak saba ju mak. Seungab tanyoe inan ibu. Kakak lôn dan bandum sadar kita ketika itu. Maka bak watèe nyoe bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah tertanam di